Engari ko te pouaka hukapapa kai konei. Ā, kai konei, ā, koinei, i ō tāua koroua hoki ka patu koe i te kai kua tahu nei. Kātahi ka haramai a Kāpene Kuki ka mahia mai ēnei mea ka kore tāua e mate i te ana pupurihia ai e tuna, anei nā tuna. Ana, i tēnei mea haramai nei. Nā koinei te poaka pumeatau taku tāhae kia hopukina mai he poaka hei whānau i nā manuhiri, ā koinei. Nā koinei, kei konei anō wētahi, wētahi kai karahe, wētahi kai kei konei anei. Kei konei katoa nā manu. Anei anō tētahi o nā waewae pōkara. E nui atu nā kai o tēnei kāina pēnei, nō te nahere katoa. Āe.